Цӕгат Ирыстоны медицинон колледжы дарддӕр цӕуы цӕрджыты вакцинаци. Ӕппӕты тынгдӕр дзы ӕнхъӕлмӕ кӕсынц студенттӕ. Ахуырадон аз кӕронмӕ ӕрхӕццӕ, уымӕ гӕсгӕ практикӕйы агъоммӕ ӕмӕ хъӕутӕм ацӕуыны размӕ сын прививкӕтӕ скӕнынц. Спутник V хос ныридӕгӕн скодтой 110 студентӕй фылдӕр. Медицинон ахуыргӕнӕндонмӕ хӕстӕг чи цӕры, уыдонӕн дӕр уыцы фадат ис. Уый тыххӕй хъӕуы медицинон колледжмӕ ӕрбацӕуын ӕмӕ курдиат ныуадзын. Нырма уал коронавирусы инфекцийы ныхмӕ вакцинӕ Цӕгат Ирыстоны ацыд 40 000 адӕймагӕй фылдӕр. 30 000-ӕй фылдӕр скодтой компонентты дыууӕ хайы дӕр. Дохтырты хъуыдымӕ гӕсгӕ вакцинаци у ковиды ныхмӕ ӕппӕты хуыздӕр профилактикӕ. Абон скодтон прививкӕ, мӕхи дзӕбӕх хатын, ницӕмӕ мӕ бахъыгдардта прививкӕ. Ӕз скодтон прививкӕ уый тыххӕй ӕмӕ куыд медколледжы ахуыргӕнинаг дӕн, мӕ цӕмӕй мӕхи дӕр дзӕбӕх ма фӕрынчын уон, мӕ хистӕр дӕр ма фӕрынчын кӕнон. Мӕн фӕнды, цӕмӕй иннӕ адӕм дӕр бамбарой, байхъусой мӕ, цӕмӕй скӕной прививкӕ уыдон дӕр. Студенттӕ медколледж 18 азы кӕм сӕххӕст ис, уыдон уже ӕртыккаг хатт ӕрбацыдысты вакцинацимӕ. Ӕмӕ иннӕ студенттӕм дӕр, Цӕгат Ирыстоны чи ахуыр кӕны, училищеты, техникумы, институты, уыдонӕн зӕгъӕм, уыцы вакцинӕ ӕнӕмӕнгӕй скӕнын хъӕуы. Табуафси, ӕрбацӕут ма поликлиникӕм, кӕм цӕрут, кӕнӕ мӕнӕ Дзӕуджыхъӕуы, кӕнӕ махмӕ ӕрбацӕут, ӕмӕ уын скӕндзыстӕм уыцы вакцинаци. Уымӕн ӕнӕмӕнгӕ ӕнӕкӕнгӕ нӕй. Уый тыххӕй ныртӕккӕ сымах ахуыр куы фӕуат, сесси куы раттат, уӕд чидӕр ацӕудзӕн практикӕмӕ. Ӕмӕ уӕ курын, практикӕмӕ фыццаг куы цӕуат, уӕд фыццагдӕр уал скӕнут уыцы вакцинаци. Уӕд уыдзыстут сӕрибар, ӕмӕ уый уыдзӕн тынг хорз хъуыддаг, мӕ уым ӕнхъӕлмӕ кӕсын.